Assalamualaikum guys, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat. Ya, pagi ini saya sebenarnya mau naik sepeda dengan ini, tapi mumpung hari masih pagi dan cuacanya juga enak, enggak terlalu panas. Nah, unboxing dulu guys. Ini adalah sebuah produk kecil ya dari VYATTA. FITME Smartwatch.
sepeda dalam kota jenuh itu aja. Ini kan lihat tanaman hijau-hijau gitu Pak ya. Tanaman segar-segar.